Gwilym Bowen Rhys ydw i. Dwi'n gerddor proffesiynol a weithiau yn cyflwyno rhaglenni teledu. Mae gyfres Gwlad y Basg yn mynd i fod yn un diddorol iawn. Dwi'n dod yma i ddarganfod mwy am y diwylliant, cyfarfod pobl diddorol dros ben, dysgu am yr hanes a rhannu beth sy'n gyffredin a beth sy'n anghyffredin rhwng y Basgwyr a'r Cymru, a mae o'n mynd i fod yn ddiddorol dros ben. Mae yna 2 iaith yn cael ei siarad yng Gwlad y Basg. Os ti ddim yn cyfri Saesneg, a mae llawer o bobl yn dysgu Saesneg i lefel da iawn yma, ond fel arall, y iaith brodorol ydy Basgeg, ond hefyd yn y de mae pawb hefyd yn siarad Sbaeneg, ac yn y gogledd mae pawb hefyd yn siarad Ffrangeg. Felly 2 iaith yn cael ei siarad o ddydd i ddydd, ond Basgeg swn i ddeud ydy'r un mwyaf gwahanol ohonyn nhw i gyd. Be sy'n arbennig am Wlad y Basg? Wel, mae yn wlad lleiafrifol fel Cymru. Hynny ydy, dio ddim yn wlad annibynnol. Mae'n rhan o wladwriaeth mwy. Ond fel Cymru hefyd, mae ganddo fo ddiwylliant i iaith a'i traddodiadau unigryw. Byddai'n cwrdd â llawer o bobl diddorol dros ben yng Wlad y Basg. Cerddorion, pobl sy'n gweithio mewn amgueddfeydd a pobl sy'n creu llongau anferth. Byddai'n cwrdd â Cymru sy'n byw yn Gwlad y Basg ac sydd wedi dysgu'r iaith. Byddai hefyd yn cwrdd â Basgwyr sydd wedi dysgu Cymraeg. Felly llawer iawn o bobl difyr dros ben. Albert. Helo, siwmai. Croeso i Pamplona, brifddinas Nafarroa. Diolch yn fawr iawn. Yr her fwyaf o ffilmio'r gyfres ydy yr her bersonol i fi efo'r iaith Basgeg. Dwi yn siarad Sbaeneg yn barod sydd yn gwneud pethau'n haws yn y de. A mae gen i dipyn o Ffrangeg, ond o'n i ddim yn siarad llawer o Basgeg cyn dod yma. Ond mae'r rhan fwyaf o'r gyfres yn digwydd trwy gyfrwng y Basgeg, felly mae wedi bod yn her i fi ddysgu sut i ofyn cwestiynau, i ddallt atebion, ond dwi wedi mwynhau bob eiliad yno fo. Mae wastad yn fwynhad mawr dod i rywle gwahanol, i wlad tramor, i wneud rhywbeth fel hyn, achos sy'n cael profi'r diwylliant, cwrdd â pobl hyfryd newydd, ond hefyd i flasu'r bwyd ac i flasu'r diod hyfryd dros ben sydd ganddyn nhw yn benodol yn fan hyn yng Ngwlad y Basg. Felly, swn i'n erfyn ar unrhyw un i ddod yma, hyd yn oed jyst i brofi y bwyd a'r diod. Felly, cofiwch wylio Gwlad y Basg, Gwilym Bowen Rhys ar S4C.